Pamiarsa, sajeroning kawéntenan SE Gubernur indik pawigunan endek nyabran rahina Anggara, nangiang pikobet ring tengahing krama. Nanging utsaha antuk nglestariang endeké puniki patut kaselehin tur kaicén pembinaan ngawit saking sistem produksi ngantos produk inucap kaadol. Klungkung sané kasub antuk endeknyané sané akéh pisan sorohnyané, mautsaha nyanggra becik kawéntenan SE Gubernur indik pawigunan endek puniki. Bupati Klungkung nugedang kawijakan puniki sida kadadosang panaut ring widang produksi endek, saha muatang pembinaan majeng para perajin sajeroning nglimbakang motif endek mangda sida ngedautin para pembeli, tur nyenengin krama Bali sané dahat kauratiang mangda pangsa pasar puniki kaambil pedagang utawi pengrajin saking dura Bali. Napi malih ring tengahing pandemi sakadi mangkin, sapatutnyané krama sida nangiang miwah ngruruh selah utsaha antuk nangiang parikrama sané inovatif. Berbicara di hilir saja, di hulu nanti terkait dengan produksinya juga kita akan awasi, jangan sampai nanti endek-endek yang kita pakai ini justru endek yang bukan produksi kita, produksi warga kita. Nah, sehingga kita di Dinas Perindustrian Tenaga Kerja nanti harus membina juga endek-endeknya biar lebih inovatif, sehingga pada saat kita memakai endek, ya endeknya juga bagus-bagus, ya, motifnya bagus, ya, sehingga kita lebih semakin mencintai dan semakin bangga menggunakan endek itu sendiri. Pasar dan produksi. Kalau pasar sudah berjalan bagus, apalagi di era pandemi, pada masa pandemi seperti ini kan peluang pekerjaan sangat kurang kan, maka kita harus membina kembali produksinya agar mereka mau memproduksi kain-kain ya secara apa namanya, dengan sistem kelompok ataukah nanti kelompok tenun atau kelompok apa namanya ya, dan ada apa namanya, plasma istilahnya ya, sehingga nanti apa namanya, semangat daripada penenun ini lebih bangkit kembali. Jadi saya kira dengan permintaan yang tinggi, dengan SE Gubernur ini nanti permintaan kan semakin tinggi kan. Apalagi kita kemarin kumpul ya, apa namanya, ada acara ramah tamah, semua kantor perbankan, TNI, Polri pun sekarang ada saatnya memakai Tios kadadosang selah bisnis, kawijakan puniki taler pinaka utsaha nglestariang kesenian budaya khas Bali, mangda setata rajeg ring tengahing krama miwah para panglantur bangsa. Regita miwah Rai Swantara, Bali TV.